Karbi Anglong Autonomous Council pen kethekpon rat atum pen sai angdeng aputhak Krungsai Amei interaction program, laso chingvai chingsai amei along Duarbagori angkang a constituency Kremkro arong, laso amei along nangchetongdun Diphu MLA mate Small Scale Industry Chairman Bidya Sing Engleng akehai, Baithalangso MLA Rupsing Teron akehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai, Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam nangklem rapet EM Richard Tokbi akehai pen danglok, EM akehai kehaipi do-an, klem rapet MAC akehai kehaipi do-an, East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Roland Killing akehai, West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Rodip Ronghang akehai pen danglok, dais along kedo manpeng aluhi do-an, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sim Taro akehai pen danglok, Secretary Nirola Phangchopi, Secretary Mukul Kathar, Secretary, Joint Secretary Dilip Terang akehai pen danglok, Joint Secretary, Deputy Secretary, Secretary Officers kedo-an, Karbi Anglong Additional Deputy Commissioner, Additional Superintendent of Police pen chenglok, officers kedo-an, lapen ke neli kachinghon nei Kremkro arong asar akehai pen chenglok, Dhonsing Kro akehai, Horsing Bey akehai, lapen Sorkari Gaonbura, Dhoni Ronghang akehai, lapen Sorkari Gaonbura, Dhoni Terang akehai pen danglok, epo phurun, epaya phurun, sarpi sarpo, riso ejang, jirpo jirpi, kithi kithi, aphrangsi nangtum aphan Hemphu Lokhimon mate non kevangji Rongker lapen advance Christmas lapen advance ningkan kimi New Year kadokave anta Hemphu Mukrang Pi Singya kardom pajirlo, kardom. Pini kopi athesi nangtum aphan, nangtum along kevang ma, nelitum mohet welcome speech mate object of the meeting, Richard Tokbi akehai pen danglok, Sim Taro akehai pen danglok, Waida Klarsa pen nangtum aphan pachinilo. Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon je Team Karbi Anglong, CEM, EM, MLA, MP, MAC ke Team Karbi Anglong kali, Principal Secretary, Secretary, Joint Secretary, Officer atum le Team Karbi Anglong kali. Team Karbi Anglong ke rong aso, keduk kelak arat pen chenglok, heme jangre pen chenglok, kadokave rong asar pen chelangpet pensi Team Karbi Anglong kese. Lapen nangtum akesung amokha lam chepejoi nang, chingvai chingsai nang pusi pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kethikpon asai angdeng. Lasi non mane atum penan MLA akehai atum tame dak penan alam Waida Klarsa pen nangthan-iklo. Department officer atum nangthan-iklo. Lapen neli theklonglo. Dak vangbom ahut tovar ave. Sita dak local MC, EM Richard Tokbi akehai aphan pusi tovar tiyarlo. Lapen neli la ningkan phongo dak Kremkro arong an, haladak Rongmong pen dak black topping akam keklem ponji aphan, poker asai keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangkok aphan, hadak KARSA pen nangpachini abang ma. Lapen ke dak, nangtum pulo, dak current ave theklonglo. Lasi, laso nangkehingji aphan, apor nangji. Cheklo yamjoni nangkok tahai. Sita nangtum current longvekji. 2023 ke longvek pusi nangkok. Laso current nangle ako tame, ladak Klemkro arong, pen la Diphuso arong, halatum arong lahai, lahai area kedo-an aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi solar light nangtum aphan pen apen abinang le kodon long itum. Lapen ke kachiu ape, dak nelitum adalo, adon tin dan longji, adon tin ta ladak nangtum longji, lapen ke haladak chitim along tame nangtum adon tin dan longji pusi, neli waidak KARSA pen pachini kedon long itum. Lapen don nangtum, nangtum pinpur along nangpidak, community hall pen open stage. Lasi neli declare lo, community hall pen open stage ke dak dovekpo pusi, moning akmo pen nangtum dak longji kedon long itum. Lapen nangtum, dak nang kethurmi, avi atum, mobile aning hangva, laso alangtum, lam kachepechoi aphan, dak network ave, mobile tower ave. Lasi nangtum matha nanglo, moning angbong 2023 angbong, chiklo yonjini angbong dak tower nanglevekpo pusi nangtum pachini kedon long itum. Don long itum, school building nangji akimi pulo. Karbi Anglong Autonomous Council pen laso school model school hisap pen nangtum longvekpo pusi nangtum aphan pachinilo lapen boundary wall ta lappo don long itum. Boundary wall, furniture, school building, lahai tame nangtum longvekji don long itum. Lasi nangtum aphan waidak KARSA pen pachinilo. Don long itum. Ladak kove mepik, momen officer atum pen chenglok, MLA Dorsing Ronghang akehai pen chenglok, Bidya Sing Lei akehai atum, Dorsing Ronghang akehai atum neliphan nangpulo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen adon tin akejoi rong 1000 akejoi nangpipo don long itum. Adon tin, lapen Diphuso pen Deihori, hadak ke theso mepik, momen nelitum hadak nanglodunlo Diphuso arong arat atum. Choro parpiklo, nangtum hadak laso theso, nangtum hadak kena pen ladak atum ahut, erosion cyclone, laso Temon Charti, halaso ke Richard Tokbi haihela, hadak neli nanglang na. Halaso local MC ke Roton Ingti hadak vangve, sita neli vangsi hadak, adon tin neli, ting akejoi nelitum Surjya Rongphar akehai pen vangsi, ting akejoi nangtum aphan nangpilo ta. Halaso Karbi Anglong Autonomous Council pen, UTMC pen ting kenam aphan, nelitum adon tin, nangtum aphan nangpachetangji kedon long itum laso ahut, Temon Charti kevang amat pen ala hen kaheno ajoine. Lasi, Diphuso pen Deihori arat atum aphan neli, theso akejoi akim nangpipo pusi pini waidak KARSA pen, laso amei pen neli pachini kedon long itum. Don long itum, moha than-iklo, Dorsing Ronghang akehai pen chenglok, Bidya Sing Lei akehai ta than-iklo. Department officer atum thanlo, nangtum dak mane jongsi ration card longle pulote, pini angbong, dak kedo-an, Klemkro arong pen chenglok, Diphuso arong pen chenglok, Deihori arat kedo-an, dak lahai ration card nangpi aphan, akejoi pen nangpi aphan, nelitum Team Karbi Anglong ahin pen nangtum aphan lamchak nangpilo don long itum. Lapen ke ration card dolo pulote nangtum se kachelang akam, halaso se kachelang akam Ayushman Bharat, Atal Amrit Abhiyan, hala pangrumpet pen nangtum aphan lakh 5 se kachelang akam akejoi akam nangtum longpo don long itum. Don long itum. Lasonsi nelitum Team Karbi Anglong atok ano kedamji aphan nelitum bor-iji don long itum. Lapen nelitum lahai asai angdeng, ilitum klempon nangji, klempon bom nangji don long itum, lapen klempon vekji nelitum Team Karbi Anglong pen. Lapen lahai asai angdeng klem abang ke jok ta nelitum aphan nangkham kedun un-e don long itum. Lapen nangtum aphan lamchak nangpilo, Ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote, nangli neli jongsi kanghon ilitum jongsi chipi seroi pulote, ilitum, je ilitum isi isi pen sai angdeng ta chongdetji. Ajil dingkli pen kachesong ilitum jongsi ning isipet pen jongsi klemlo pulote, ilitum arnisi ke hemprek ta longvekji pusi nangtum aphan vaidak laso pen pachini pon bang ilitum. Don bang ilitum, hemprek ta ilitum hangbom nangji. Hemprek longle apot tame ilitum, 10 crore ong tame, school building pen chenglo, tovar pen chenglo, mobile network pen chenglo, boundary wall pen chenglo, kedun alang pen chenglo, lapen nangtum Orunodoi scheme adon tin tame, akejoi pen, 1250, nangtum account achiklo vang pen, office dam nangne pin pen, nangtum chomdadun nangne pin pen nangtum achiklo vang, 1250 atangka nangtum account along ta longvek nangji don bang. Lasi don bang ilitum, ilitum 1986 ason ilitum, halaso movement ason ilitum repeat nangnelo. Don rap chedam longle chevang longle pen chenglo, kachoboycott pen chenglo, hem rit kachipi pen chenglo, kachesorsa pen chenglo, ilitum kachingthon kachingthi pen chenglo, kachoboycott pen chenglo, apran kedam nang dolo don bang ilitum. Lasi labang ke klem nangnelo, Team Karbi Anglong ke ilitum chinghon nangji. Ilitum chinghonsi, kechokche an tame ilitum chepekeng nangji. Lapen ilitum rat alongsi do-i don bang ilitum. Team Karbi Anglong ke, Karbi Anglong kedo, keduk kelak arat alongsi do-i don bang ilitum. Nangtum kesung keduk along, kaike tame, Team Karbi Anglong ke nang-arjapdunji nangtum aphan, vaidak laso pen pachinilo don bang ilitum. Don bang ilitum, pini ning arongpik, dak kevang lo apot, laso ekopai arnam ta nelitum aphan nangpilo, lapen local MAC, Richard Tokbi akai tame nelitum aphan nangkehang apot, alanglitum ti, Duar Bagori aphan, neli tine un-e pila kardom pajirlo don bang ilitum. Pini nangtum aphan, nelitum, dak Karbi Anglong Autonomous Council pen, anevan chorapetji, lapen laso anevan tame, dak local MAC si, nangtum aphan kethiklo don bang ilitum. Ilitum chorapet nang, lapen dak Lokhimon, Kirim adhorom atum do, lasi nangtum aphan choroparpiklo, lapen ke, ilitum a Chief Minister, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan, rore done, dak Lokhimon aphan ako, halaso tovar pen chenglo, hadak paterapji aphan, antat phan pen, ako kuti 5 nangpilo, brother kuti 5 pilo, mada kuti 5, neliphan nangpulo, tuwe neli chingkilo, nang declare kanglo pu, kuti 5 tangka ko longpo don bang ilitum. Don bang ilitum. Lasonsi ilitum, Karbi Anglong, isi isi pen, kachingthur amo, sai angdeng ilitum keklem ponji aphan ilitum bor-iji. Lasi nangtum kai tame, nelitum aphan ahirjume nangpidunlo. Kai ta nangcherap chetongdunlo, pini longle patta pen, akejoi pensi nangtum aphan nangpi, mane jongsi longle patta amen pen, nangtum aphan tangka nanghang ma, mondol nanghang ma, SK nanghang ma, ARO nanghang ma, mate EM tangka nanghang ma, ningje tha nangtum. Tangka nanghang ma? Secretary alo mukul asa tangka nanghang ma? Nanghang ma? ARO tangka nanghang ma? EM tangka nangpi tam pi ma longle patta amen pen? Ave po. Akejoi pensi longle patta nanglongji. Akejoi pensi nangtum ration card longji. Akejoi pensi nangtum blanket longji. Akejoi pensi nangtum dak musudia lam longji. Akejoi pensi nangtum Orunodoi scheme ta 1250 atangka longji nangtum. Don bang ilitum, Team Karbi Anglong ke rat aphan chenek ne. Penang atum dodo, Team Karbi Anglong aphan social media along kaita kasorsa, thideng pinpin aphan me keplong, pen chenglo, kipi aphan do, neli phareng te, nephan te nangpi penlo. Thideng pinpin ta. Aphrang KSA keklem ahut, Karbi Lo Charli Asong keklem ahut, non la Amarsing Tisso kehai, laso ke maiphu, Mukul Kathar kehai pen chenglo nelitum, Karbi Lo Charli Asong laso klem. Halaso ke, neliphan me nangplonglo, arpi ta thiri lo. Dia dak kechiru ponjo si, Tuliram Ronghang. Me keplong keplong amat, hadak ekdom kachiru pon dola pen kacharchong pon. Amat, hala kacharchong pon be, abang tumsi apo, asopo abang ke nangtum chevarchong. Amat hala nangtum kachevar ahut, laso kachecham kudu kuri ya. Hala ke non neli mo kas le. Amat, Poisa chipidun nang, Karbi atum ke, Hongmare atum ke. Amara so jili pudun nang. Atumi mane dak, atumi hikiri aphrang, nephan ta me nangplong ponlo dak. Amat neli laso hore bong pi. Sita me plong ponlo khelo, Tuliram Ronghang aphan pu. Sita chithelang kore, la kereng lang. Lo neliphan nangpi tame ne chithelang. Lasi Mahatma Gandhi ke pu takun wa ka hirjuno kipi ke, chainong ke chithe. Jongsi chainong thupi pulote chithe ji mati. Lasi Tuliram Ronghang ta tha bemar ave pulote chithe kori pusi laso ke pudun. Lake ningkan 30 aphrang alam lo. Sita pini ani na. Halatum neliphan me nangplong hera phi mata chithe dar masi. Nangtum ahirjume pen, MAC atum ahirjume pen, neli Karbi Anglong CEM manung lo, lo nangtum. Kali bela. Non tame neliphan. Isi a-party atau political party atum ke neliphan nangpichoklo. Social media along si neli theklong. Nangpichoklo thengparpar crossing lo pu. Nangpilo ke Doctor Tuliram Ronghang pu, rest in peace pulo tadi. Hopu abang inut amonit amen ta punang kapo. J I Kathar abang arjap lun taikok le, pu abang angkong dia taikok le arjap lun. Ta chithelang non ta ton mali atum. Chithe po non ta. Vote kali lake, atma kali ke Tuliram Ronghang. Lasi, rat ahirjume pulote, arleng atum pupo, thekere aso meme, thekere aso reng. Kali ma kalang don mali atum. Jo hele, ingtonji puta bemar ave jade, pithi 30 sitame, chithe don mali atum. Lasi, Bible along ta record do. Mo, nang ke, ne kithi ahut ke, nang le ne chethe nangdengdunlo. Mo nang kithi ahut ke, mo ne, nang kithi ahut ke, nesi nangchethe nangdengdunpo. Pan si chinghon nangji pen. Arleng atum pupo. Je Karbi, sining nang thot tai nang chero apot, lang kali le thutai ke nang kon chero apot. Emethang mong chiputok, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Lasi la Karbi yan nang chipu ra, chington ra, chingthi ra, pulote pine doi ma don mali atum. Ave po don mali atum. Lasi don mali atum. Ilitum isi isi pensi sai angdeng ta, ilitum klemponbom nangji. Karbi Anglong, ilitum monsam do nangji, monsam dolo pulote itum, kachingthur amo tame isi isi ilitum klempon longpo. Pu laso kamatha, ajoinesi, song throk atum, helicopter aso atum pen, central government, state government, Doctor Himanta Biswa Sarma kehai, Chief Minister patirpi ponsi, Delhi along sopi along, ilitum lamdon chetoklo. Lamdon chetokdet pen non, ilitum dak Karbi Anglong monsam dolo, monsam dolo pulote ilitum Central University pen chenglo, State University pen chenglo, Agriculture College pen chenglo, Veterinary College pen chenglo, Government Law College pen chenglo, B.Ed College pen chenglo, lapen akaprek kaprek asai angdeng tame ilitum klempon longpo lapen ningkan 5 angbong nangtum theklongpo don mali atum. Don mali atum, neli ningje oilo, apor ta dolo, pini ta kedam abang ke nangtum, nangtum pen chingvai chingsai nang. Lam mun chepechoi nangpo aphansi, nelitum kevang, lasi team Karbi Anglong kevang, lasi team Karbi Anglong ke nangtum kadokave, chelang rapet pensi team Karbi Anglong ke, nelitum keseng, lasi nangtum kadokave aphan ning aklong pen chorolo, lapen dak kedo-an arat atum ta ilitum ari chorapet lonang, lapen nangtum dak pinpur do, nangpi laso pinpur nangpi adam nelitum isi isi pen kapachunji aphan non nelitum dak amatsi maya atheng atum pen officer atum pen, dak secretary atum pen nelitum, dak ako nelitum meeting dolang, laso aphuthak nelitum scheme kedeng ponji aphan, tapi lahai aphuthak nelitum chingvai ponphitpo, lasi nangtum ta maring chiro tahai lo, kadokave ta nangtum maring chuik bomlo, nelitum ta dak chingvai chingsai lang, lasi dak Nengro arong pen chenglo, Diphu arong pen chenglo, Deuri arat atum aphan an, neli tini un-e pin, kachoro lapen kurvangthu kardom pajirsi, neli lamthe ta ington ikoklo, kardom.